bagwi o Ronald Debbarma no kwbang vote bai kwplai khainani bagwi tini no nomination o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tamo Ronald Debbarma no kwbang vote bai kwplai khainani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Abo no Buchunagar Wakinagar kendro ni je Tipra Motha ni batani Ronald Debbarma no kwbang vote bai kwplai khaide. Thani ADC chongmari o jotono Buchunagar Wakinagar ni Tipra Motha ni batani Ronald dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thani ADC chongmari o Ronald Debbarma no kwbang vote bai kwplai khainani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Phaibai de. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. স্যার, একটু এদিকে। Sir, sir, sir. Phainai TTAADC election, omoni bagwi 14 Bujongnagar Wakinagar ni wngwi Tipra Motha Party ni wngwi chwng tini oro Mohanpur SDM o nomination rwlai phaikha. Bomai asa tong phainai? 200% sure Tipra Motha Party Bujongnagar Wakinagar o kwplai wngwi tongo. Bujongnagar Wakinagar o simi ya, sara Tripura o chwng 24 ta seat o chwng kwplai wngwi tongo. Candidate to declare jaya kho, baksa social media bui hwnwi tong, bophra rok rwnai amo rok. Chini candidate list tei 1 ghonta ni bising declare wng tongo. স্যার, নির্বাচনের একেবারে প্রাক মুহূর্তে ইএম অনন্ত দেববর্মা, এমডিসি সদাগর কলই তিপ্রা মথা দল ছেড়ে বিজেপিতে যোগদান করেছেন মুখ্যমন্ত্রীর উপস্থিতিতে। এটা আপনাদের এই নির্বাচনে কোনো প্রভাব পড়বে কিনা? যদি পড়ে, কি প্রভাব পড়তে পারে? কোনো রকম প্রভাব পড়ছে না। আমরা তিপ্রা মথা পার্টি বুবাগ্রার নেতৃত্বে বিপুল সিট নিয়ে আগামীতে টিটিএডিসি সরকার গড়ছি। 12 তারিখ ভোট গ্রহণ এবং 17 তারিখ রেজাল্ট। রেজাল্টের দিনে দেখবেন তিপ্রা মথা পার্টি কী করে, তিপ্রা মথা পার্টি কটা সিটে জিতে। আমরা 25 থেকে 24টা সিটে আমরা জিতবো, এটাই আশাবাদী। Sir, tamni bagwi borok je tini BJP join rikha se Ananta Debbarma tei MDC Sodagor. Omo le ang saiya, omo chini high command kaham khe sai. Hoytoba kunu rokom prolobhon rwjak khana, ba kunu rokom sajak phan mano, ba bibhinno rokom karon tongmano omo, omo bini byaktigoto karon phano mano, omo no ang comment khaina muchungo, omo chini party high command eba spokesperson no comment khaina. 14 Bujongnagar Wakinagar ni je tini logi rwna phainai nomination submission o joto ani Tiprasa dophani lukurokno, Bujongnagar Wakinagar ni lukurokno paiphlaiya hambai tei khulumung ma yapharo. Karon ki o short notice o norok je Bubagrano phan rwna hwnwi, je Tipra Motha Party no phan rwna hwnwi, je ano phan rwna hwnwi tini nomination joma rwthani norok logi rwphai bagwi nokno paiphlaiya hambai yapharo. Omo chini 14 Bujongnagar Wakinagar o 12 tarigo joto Tiprasa dophani lukurok, chini amchaini lukurokno omono koyo, chini andro somario vote rwi Bubagrano kwplai khaidi, Tipra Motha Party no kwplai khaina bagwi ang ahwan narwgo norok jotono. Ebong 100% ya, chwng 200% guarantee je Tipra Motha Party 14 Bujongnagar Wakinagar o kwplai wngwi tongo. Ebong 14 Bujongnagar Wakinagar o simi ya, sara Tripura ni chwng 24 ta seat o Tipra Motha Party kwplai wngwi tongo, Bubagra kwplai wngwi tongo, takhuk tei bukhukrok. Chini Tiprasa dophani lukurok sara Tripura je tongnairok, borok siwo, chwng siwo, tabuk Tiprasano kebo phemlok maya. Sobo kubui khe lorai khlai tong, Sobo kubui khe Tiprasani bagwi manthai sokthai sanwi tong, omo chini joto Tiprasa dophani lukurok sio. Sobo phemlokna bagwi rajniti khai tong, sobo positive khe manthai sokthai bagwi lorai khlai tong, choba khlai tong, omo chwng joto sio. Omono bwskangni 12 tarikho chwng jotono andro sumario vote rwlai chwng bubagrano Tipra Motha Party no kwplai ma khlainai, ebong chwng 26 tarikho scrutiny paiwi 27 tarikni simino chwng joto amchaino, joto polling center no, joto VC no chwng program khainani chengnai. Omono ang paiphlaiya hambai yapharo, nong je tini ano o short notice o je norok hamjagwi logi rwphaimani bagwi norokno hambai, taisa hambai yapharo, paiphlaiya hambai. Tai chwng hai kheno thansa khe ma tongnai, ek khe ma tongnai, bubagrano tei phan kwrak ma khainai, ebong o 12 tarikho vote rwthani bubagrano ano sumario vote rwi kwplai ma khainai tabuk tei kuno. Ebong nongni thansani phan nango, chwng thansa khe tongkhai se, je aswk bosor chwng manthai sokthai ma wng tongmani, je alka bosongni lukurok je satok pitok khai tongjakni, omoni yakni phiyokjaknai. Ebong bubagrano ekmatro kubui khe lorai khlai tongo chini bagwi, Tipra Motha Party no kubui khe lorai khlai tongo. Je omono chwng jotono thansa khai, ek khai, wngtwi kheno chwng bubagrano logi ma rwnai. Omono belai hambai, norok kaham kwrwng khe thanglai di. Tini ni o nomination rally je rwlaimani panda, aswk jorano mwthagwi rwjak sinai, chwng 27 tarikni simi, chwng joto amchaino program schedule swlamwi chwng program khaina changnai. Aphuru joto amchaini lukurok bai, aphuru sak bai thang ang malai phainai. Hambai yapharo jotono. Omono.